Эрне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хваттер уҫҫине илме май пулӗ-и? Лидер пӗрлешӳ ҫӗклеймен ҫуртсене патшалӑхӑн тимлеме тивет. Ҫӗнӗ Арланкассинче ҫӗнӗ сывлӑх ҫурчӗ, Елчӗк районӗнче 13-мӗш фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗ 85 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫул тӗлне пысӑк парне хушма управӑш пулӗ. Ӑна ҫитес ҫул хута ярӗҫ. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ иртрӗ. Ларусен аслӑ пӳлӗмӗнче депутатсем кӑна. Калаҫӑва хутшӑнакан ытти ҫынсем видеокӗпер мелӗпе ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Залра мӗн пулса иртнине вара кирек кам та тӳрӗ эфирта сӑнама пултарчӗ. Депутатсен ӗҫне халӗ интернет уҫлӑхӗнче кӑтартаҫҫӗ. 44-мӗш сессире 44 депутатран 41-шӗ пулчӗ. Ҫӗнӗ законсемшӗн сасӑланӑ чухне ик-виҫӗ ҫын ҫукки нимех те мар паллах. Анчах ӗҫ йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмаллине Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Альбина Егорова ҫине-ҫинех аса илтерчӗ. Ку ытларах ларӑва кая юлса килекен депутатсене пырса тиврӗ. Черетлӗ сессире пӑхса тухнӑ ыйтусен пысӑк пайӗ халиччен йышӑннӑ саккунсене улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси, вырӑнти хӑйтытӑмлӑха халӑха социаллӑ пулӑшу парассинче хушма полномочисемпе тивӗҫтересси тата ытти те. Чи нумай калаҫтаракан ыйту вара ачасен ӳт-пӳ тата чун сывлӑхне сыхласси пулчӗ. Ҫак икӗ енӗ те ҫав тери кирлӗ. Ҫавӑнпа та общепит предприятийӗсем, кафе, бар, ресторансем, торговый предприятисем, магазинсем, эрех сутакан предприятисем. Ҫак предприятисене ӑҫта ачасем пулмалла мар, ун пирки паллӑ пӗлтерӳ пулмалла. Ҫак учрежденисене, ҫак предприятисене кӗнӗ чухне курӑнмалли вырӑнта кунта ачасен пулма юрамасть. Ачасем вӗсем пирӗн 18 ҫул тултарман ҫынсем. Ҫак вырӑнсенче ачасем пулмалла мар тени пӗлтерни пулмалла. Ҫул ҫитменнисен ҫӗрлехи кану ҫурчӗсене, эрех-сӑра ӗҫекен вырӑнсене ҫӳремелле марри пуриншӗн те паллӑ пек. Анчах йӗркене пӑхӑнман тӗслӗхсем сахал мар. Кӑҫал кану вырӑнӗсем пысӑк пай ӗҫлемен пулин те 29 хутчен саккуна пӑснӑ пирки хут ҫырма тивнӗ, айӑплисене штраф тӳлеттернӗ. Малашне вара ача ҫулӗнчисене юраман ӗҫ-пуҫ тума чарманшӑн тата ҫирӗпрех явап тыттарӗҫ. Уйрӑм ҫынсенчен 10 000 тенкӗ шыраса илӗҫ, организацисенчен 50 000 таран. Депутатсем ҫакнашкал йышӑну турӗҫ. Сессире ҫавӑн пекех ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлекен ҫынна ҫирӗплетрӗҫ. Депутатсем иртнӗ ларура ку ӗҫе Алевтина Федоровӑна шаннине пӗлтернӗччӗ. Мускавра ҫак сӗнӗве ырланӑ. Паянтан вӑл тупа тусах ӗҫе пуҫӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн иртнӗ 7 ҫулта республикӑра 200 ытла фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Арланкасси ялӗнче те ҫӗнӗ сывлӑх ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Пӑла тӑрӑхне Алексей Зотиков корреспондент ҫитсе килчӗ. И хочу передать ключ. Ҫӗнӗ Арланкасси ялӗнчи кивӗ фельдшерпа акушер пунктне 1977 ҫултах хута янӑ. Кирпӗчпе йывӑҫран купаланӑ ҫуртра шыв та пулман, чӳречерен ҫил вӗрнӗ. Ялти фельдшер темиҫе ҫул ӗнтӗ юхӑннӑ ҫуртра ӗҫленӗ. Сивӗччӗ ӗнтӗ питӗ вӑл. Ҫиллӗ ҫанталӑкра унта ҫил вылятчӗ. Урайӗнче унта тӗрӗс кун пек капронпа ҫӳреме пулман. Кӑҫатӑпа ҫӳренӗ эпир. Оборудованисем те ӗнтӗ кивӗччӗ ӗнтӗ. Кунта халь веҫех ҫӗнӗ, ҫутӑ, илемлӗ. Кунта халь кӗресессӗн ман тухас та килмест тӗрӗссипе. Галина Петровна медицина тытӑмӗнче 12-мӗш ҫул ӗҫлет. Вӑл Ҫӗнӗ Арланкасси, Кивӗ Арланкасси тата Энтепе ялӗсене пӑхса тӑрать. Виҫӗ ялта 400 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 65-шӗ ачасем. Ой, тӗлӗнсе каймалла. Ял условинче, ял пурнӑҫӗнче ҫакӑн пек ФАП уҫӑлнинче не пӗр тасатма килнӗ. Ӗҫлеме килтӗмӗр эпир кунта. Эпир тӗлӗннӗ, пурте ялӗпе тӗлӗннӗ. Пулма пултарайман япала пек туйӑнать, юмахри пек туйӑнать. Тӗрӗссипе каласан. Ну, конечно, савӑнатпӑр ӗнтӗ, ӗлӗкхинчен шутласан. Ҫуртне тунипе кӑна мар-ха ӗнтӗ тата ҫав мӗнӗсем, врачӗсем пире килсе вот ҫакӑнта пӑхчӑр. Ялтах фельдшерпа акушер пункчӗ пулни вырӑнти халӑхшӑн паллах питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫынсем вара кунпа кӑна ҫырлахасшӑн мар. Вӗсем ҫӗнӗ сывлӑх ҫуртне тухтӑр ярса парасса кӗтеҫҫӗ. Елчӗк больницинче графика килӗшӳллӗн каждый фельдшерпа акушер пунктне тухса ҫӳреҫҫӗ узкий специалистсем. Ну, ӗнтӗ вот каждый кун килеҫ тенине пӗлтермест вӑл. Графика кӗрет унта 7 врачебная амбулатори и 25 фельдшерпа акушер пункчӗ. Районта вӗсем пурте пур. И вот каждый ҫӗре ҫитме унта, например, кварталта пӗрре или икӗ раз килсе каҫ узкий специалистсем. Ҫемье тухтӑрӗ вара кунта час-часах килсе ҫӳрӗ. Сывлӑх сыхлавӗнчи нормативпа килӗшӳллӗн кашни терапевт 1900 ҫынна пӑхса тӑмалла. Арланкасси тӑрӑхӗнче пурӑнакансен йышне шута илсен ҫӗнӗ центрта тухтӑр эрнере пӗрре пулмалла. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Канашпа Пӑрачкав районӗсенче тата 4 фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Укҫасӑр тата хваттерсӗр, ҫинчен тата банка парӑмлӑ ипотека кредитне тӳлесе татмалла. Ҫапларах йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ лидер пӗрлешӳ ҫӗклекен ҫуртсенче пая кӗрсе хваттер туянакансем. Ыйту еплерех татӑлӗ, хваттер уҫҫине илме май пулӗ-и? Йывӑрлӑхри ҫынсене ҫак ыйтусем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурта куҫасса кӗтекенсемпе Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев тӗл пулчӗ. Пухӑва килнисенчен кашниех хӑтлӑ та илемлӗ хваттер пирки ӗмӗтленнӗ. Анчах та ҫемьепе пӗрле харпӑр хӑй хваттерӗнче пурӑнас вырӑнне ултав, пӑшӑрхану, иккӗленӳ туйӑмӗ. Темиҫе ҫул хваттер кӗтекенсене канӑҫ паман пӗртен-пӗр ыйту – хӑҫан ҫӗнӗ хваттерте пурӑнма пуҫлӗҫ вӗсем. Паянхи кун лидер пӗрлешӳ йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑран 5 позицири ҫуртсене хӑпартса пӗтереймест. Пая кӗрекенсен шӑпи те паллӑ мар. 850 ҫемье хваттер уҫҫине илессе шанать. Вӗсен шутӗнче Черновсен кил-йышӗ те. 3 ывӑл ӳстерекен Черновсем патшалӑх паракан амӑш капиталӗн пулӑшӑвне те кил-ҫурт туянма янӑ. 2018-мӗш ҫул вӗҫӗнче, декабрь уйӑхӗнче эпир лидер застройщикпа договор ҫыртӑмӑр. Кӑҫал декабрь 2020-мӗш ҫулта пирӗн ҫак хваттер хатӗр пулмалла. Эпир ӗнтӗ ҫӗнӗ ҫул валли ҫавӑнта кӗтсе илетпӗр тесе шутларӑмӑр. Нумаях пулмасть лидер застройщик питӗ интересная ситуацине лексе пырать. Чи малтанах пире каларӗҫ, садик строить туса пӗтерсессӗн пирӗн ҫурта ҫӗклеме пуҫлаҫҫӗ терӗҫ. Халӗ ӗнтӗ Кувшинка микрорайон, 19-й позици тепӗр хай, 19-мӗш позици, унта нимӗн те ҫук. Кран, темиҫе свай, ну, вӗсем калаҫ, нулевой уровень. Пуҫӑннӑ объектсене вӗҫлеме укҫа-тенкӗ ҫуккипе сӑлтавлать строительство пӗрлешӗвӗ. Ҫуртсене ҫӗклесе хӑтлама 900 миллион тенкӗ кирлӗ. Лидер застройщика панкрута кӑларас ыйту тӑрать. Пӗлтерчӗ тӗлпулура Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев. Ҫитес вӑхӑтра йышӑну еплерех пулассине суд ҫеҫ палӑртӗ. Лару-тӑру улшӑнмасан лидер пурнӑҫлайман ӗҫсене пая кӗрсе улталаннисен фончӗ хӑй ҫине илӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Вӗренӳ ҫулне пӗлӳ ҫуртӗнче пуҫлайман Вӑрнарти пӗрремӗш шкул ачисем ҫитес эрнерен парта хушшине ларӗҫ. Аса илтеретпӗр, подрядчик тӗплӗ юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫлейменнипе вӗсен пӗр уйӑх ытла тӗрлӗ ҫӗрте е дистанци мелӗпе вӗренме тиврӗ. Ҫивӗч ыйту пӗрлехи тимлӗхре пулни юсав хӑвӑртлӑхне ӳстерме май панӑ. Пуҫланӑ ӗҫе пӗтерме ҫӗнӗ подряд организацине те ҫӑмӑл килмен. Унчченхи строительсем явапсӑр пулни кашни утӑмрах курӑнать. Вӗсем чылай ӗҫе ячӗшӗн ҫеҫ туни куҫкӗрет. Ҫавӑнпа та нумай япалана ҫӗнӗрен, йӗркепе килӗшӳллӗн юсаса ҫӗнетме тивнӗ. Эпир ӑшӑ ятӑмӑр, вентиляци системи, вӗри шыв, сивӗ шыв системисене ярса пӗтеретпӗр. Чупса пӗтермен ӗҫсем вӗсем виҫҫӗмӗш этажри классенче. Малтанхи подрядчик хыҫҫӑн питӗ нумай улӑштарса тумаллисем пулнӑ пирки ҫак ӗҫсем вӑраха тӑсӑлса карӗҫ. Палӑртнӑ йӗркепе подрядчик ӗҫсене юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Пӗлӳ ҫурчӗ ӗҫлеме хатӗр пулнине Роспотребнадзор ӗҫченӗсем ҫирӗплетӗҫ. Ҫӗнӗ шкулти вӗренӳ тапхӑрне ҫитес тунтикун юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пуҫарма палӑртнӑ. Хальлӗхе вара ачасем тӗрлӗ ҫуртсенче вӗренеҫҫӗ. Кӗҫӗн классен зданийӗ пур, ҫав зданинче вӗренеҫҫӗ. 5-мӗшпе 11-мӗш классем вӗсем дистант мелӗпе кунта только консультацине ҫӳреҫҫӗ. Ӑнланман темӑсене ӑнлантараҫҫӗ учительсем. Юсав кунпа кӑна вӗҫленмест-ха. Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫламалли ӗҫсем те пур. Вӗсем ачасемпе вӗрентекенсене чӑрмав кӳмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин. Китай усламҫисем пирӗн республикӑра выльӑх-чӗрлӗх тытмалли тата сӗт-ҫу тумалли комплекс ҫӗклесшӗн. Ун валли ҫӗр уйӑрма тӗрлӗ вырӑнта тишкернӗ. Халӗ Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Мӑн Улхаш ялӗ ҫывӑхӗнче ферма тӑвас ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Китай усламҫисен Раҫҫей саккунӗсене тӗпӗ-йӗрпе пӑхӑнмалла. Пирӗн ҫӗршыври строительство тата санитари виҫисемпе килӗшмелле тата вырӑнти халӑха пур ыйтӑва та уҫӑмлатмалла. Хальлӗхе ку енӗпе ӗҫлемелли нумай-ха. Ҫав вӑхӑтрах Сычуань Чӑваш Ен проекта ҫутҫанталӑка сыхлас енӗпе ӗҫлекен экологсен те хак памалла. Ҫак ялпа юнашар ферма пулнӑ. Также МТФ, совхоз Алгашинский. Виҫӗ скважина пулнӑ, но ферми пысӑк ферма пулман. Ҫав шывсене ҫырлахтарнӑ. Совхоз 14 ҫул каялла ну, пӗтерсе хӑварчӗҫ ӑна. И ҫак скважинӑсем хуҫасӑр тӑрса юлчӗҫ. Унта малтан ял валли, ферма валли, машин-тракторный парк валли сакӑр скважина бурить тунӑ. Ну, вӗсем постепенно стройран тухса пынӑ. Вырӑнти халӑх ҫине надеяться тусассӑн унта тата тепӗр темиҫе ҫул та ҫав ҫӗрсене освоить тӑваймаҫҫӗ. И, конечно, если пурте лайӑх пулсассӑн шывне тасатса тӑраҫҫӗ так, и анализсем илеҫҫӗ, сейчас скважинсене тампонировать тӑваҫҫӗ. И, конечно, производство новой технологипеле ферма строить тума юрать теп эпӗ. Сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсем те ыттисем пекех пӗлӳ пухма, аталанма, тавра курӑма пуянлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен те пурнӑҫпа туллин киленме, пӗлӳ шайне ӳстерме ҫителӗклӗ майсем пулмалла. Япӑх куракансене пулӑшма та тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Паян шурӑ туя кунӗнче уйрӑмах нумай пулчӗҫ вӗсем. Шупашкарти Толстой ячӗллӗ ятарлӑ вулавӑшра эпӗ хамӑн правасене пӗлетӗп ӑмӑрту иртрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑна вырӑна ҫитсех сӑнарӗ. Ӑмӑрту икӗ тапхӑрпа иртет. Чӑн малтанах хутшӑнакансен право ӑслӑлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерме тиврӗ. Кайран вара тӳресем ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне, шухӑш вылявне тӗрӗслес тӗллевпе кӑткӑс та хӑйне евӗрлӗ ыйтусене хуравлама сӗнчӗҫ. Малалла кӗсье телефонӗпе усӑ курса ятарлӑ тест тухрӗҫ. Шупашкар хулинче пурӑнакан Филипповсен ҫемйи час-часах ҫакӑн йышши конкурссене хутшӑнать. Алексейпе Ольга куҫӗсем япӑх кураҫҫӗ пулин те пурнӑҫ ҫулӗпе хастар та ҫирӗп утаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӑмӑртусенче хӑйсене тӗрӗслеҫҫӗ. Конкурс интересным вопросом нумай, лайӑх вопросом, интересный вопросом, юридический вопросом, ыйтусем питӗ нумай. Вӑл манса пире ватӑ ҫынсем те кирлӗ, ҫамрӑксене те юридици ыйтусем кирлӗ. Юридици енчен эпӗ питӗ лайӑх пӗлекенех ҫын мар, анчах ыйтусем интереслӗ. Ну, право енчен пирӗн мӗн кирлине пӗлес килет, пӗлес килмест, ҫавах пӗлмелле. Курса хутшӑнакан кашни хастар анлӑ тавракурӑмлӑ, чӑнахах та пултаруллӑ. Пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене пӑхмасӑр вӗсем малалла утаҫҫӗ. «Эпӗ хамӑн правасене пӗлетӗп» проекта пуҫарса яраканӗ Олеся Гавриленко. Шкул ачисем те ҫак конкурса хутшӑнма кӑмӑл туни савӑнтарать, палӑртать вӑл. Юпа уйӑхӗнче шӑпах суккӑр ҫынсене тимлӗх уйӑрас уйӑхлӑх пырать. Ҫак тапхӑрта кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшса алӑ тӑсаҫҫӗ. Кирек епле конкурсра та чи маттуррисем, чи хастаррисем палӑраҫҫӗ. Анчах та пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, ҫӗнӗ тус-юлташсем тупни, ытти ҫынсене хӑвӑн пултарулӑхпа паллаштарма май пулни – ҫакӑ вара вӗсемшӗн чи пысӑк савӑнӑҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Паян кӑшӑллӑ вируспа чирлисен йышӗ 40 ҫын таран ӳснӗ. Ырантан иккӗмӗш хула больницине те каялла ковид эрнисене сиплеме куҫараҫҫӗ. Ҫак чирпе кӗрешме унта тепӗр 135 койка вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав, Роспотребнадзор, прокуратура тата ытти тытӑм ӗҫченӗсем ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене час-часах тухса тӗрӗслеҫҫӗ. Паян мобильлӗ ушкӑнсем хулари суту-илӳ центрӗсем тӑрӑх ҫӳрерӗҫ. Суту-илӳре ӗҫлекенсен кун йӗрки кӑшӑллӑ чир алхасма пуҫланӑранпа самай йывӑрланчӗ. Хӑйсен те, туянакансен те маскӑпа ҫӳремелле. Вӗсене тӑхӑнма сӗнекен ятарлӑ сасӑ хыпарлавӗ ӗҫлет. Лавккана ҫӳрекенсен черетре тӑма юрамасть. Пӗр-пӗрин хушшинче 1,5 метр пулмалла. Урайӗнче социаллӑ дистанцие палӑртакан йӗрсем тумалла. Кашни 2 сехетрен вируссене пӗтерекен шӗвекпе алӑсене ҫумалла. Кӗлетке температурине виҫмелле, перчетке тӑхӑнмалла. Кашни 4 сехетрен алӑк тыткисене, карҫинккасене, касса аппарачӗсене, терминалсене ятарлӑ шӗвекпе тасатмалла. Паллах, ҫынсем маска уссине шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ ҫак хатӗре ячӗшӗн кӑна сумкӑра чиксе ҫӳремест, чӑнах та тӑхӑнать. Еп ҫӳреп маскӑпа, питӗ япӑх чирӗ халь коронавирус, ҫавӑнпа еп маскӑпа ҫӳреп. Мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслеве тухасса, суту-илӳ центрне ҫитессе те пӗлнӗ кунта ӗҫлекенсем, те пӗлмен, калама йывӑр. Анчах та кӑлтӑксем ҫукпа пӗрехчӗ. Эппин, ҫынсем чӑнах та хӑйсен яваплӑхне туйса ӗҫлеҫҫӗ. Тавар туянма ҫӳрекенсем те сыхлӑх пирки манса кайман. Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Николай Скворцов, Республика. Чӑваш Ен историне упраса хӑварса ҫитӗнекен ӑрӑва ҫитермелле. Ҫак тӗллевпе 85 ҫул Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗ пурнӑҫа кӗртсе пырать. Сумлӑ ҫавра ҫула халалласа ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта архив ӗҫӗн аталанӑвӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Анатолий Выйкин архивра 25 ҫул ӗҫленӗ. Чӑн-чӑн историе пӗлме архиври хутсем пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Профессиллӗ историк пулнӑ май чылай ыйту хуравне архивра тупнине калать Анатолий Васильевич. Архив вӑл пирӗн пурнӑҫ. Пирӗн пурнӑҫ, иртнӗ пурнӑҫа унта ҫырса хӑварнӑ, унта фотодокументсем ҫинче юлнӑ. Вӑл пурнӑҫ пире малашне мӗнле пурӑнмаллине вӗрентсе пымалла. Ӑна ӑнланса, ӑна шута илсе, унта тунӑ йӑнӑшсене тума тӑрӑшмалла мар, урӑхла тума тӑрӑшмалла. Вӑл енӗпе вӑл пирӗншӗн пахалӑх тӗслӗх пулса тӑрать. Архиври кашни хутра ҫын пурнӑҫӗ. Вӗсене тӗпчесе тӗрлӗ пӗрлешӳпе юхӑмсен кун-ҫулне йӗрлеме пулать. Ҫулсем иртнӗҫемӗн архив пӗлтерӗшӗ чакмасть, ӳссе кӑна пырать. Пирӗн архивра ӗҫлекенсем питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем документсене электронла вида куҫараҫҫӗ. Ҫавна пула документсемпе нумай ҫынсем паллашма пултараҫҫӗ. Ҫавӑншӑн эп архив ӗҫченӗсене тав сӑмах каласшӑн. Электронлӑ меле куҫарнӑ хутсемпе интернет уҫлӑхӗнче виртуаллӑ куравсем йӗркелеҫҫӗ, электронлӑ кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем Чӑваш Ен хисеплӗ те чыслӑ ҫыннисем ҫӗршыври паллӑ пулӑмсем пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Вӗсемпе килтен тухмасӑрах архив сайтӗнче курса паллашма пулать. Архивра паллӑ ҫынсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ фондсем те пур. Хальлӗхе вӗсем 70 ытла. Сӑмахран, Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗн Илья Прокопьевӑн, тӗнчери 3-мӗш космонавтӑн Андриян Николаевӑн тата ыттисен те. Мухтавпа астӑвӑм ҫулталӑкӗнче архив тата тепӗр акци пуҫарнӑ. Вӑл «Халӑх астӑвӑмӗ. Ҫӗнтерӗве упрар» ятлӑ. Ҫак акцине пула эпир вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсен докуменчӗсене архива упрама илетпӗр. Ҫак акцире пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич хутшӑнчӗ. Вӑл вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсен аса илӗвӗсене пирӗн архива упрама пачӗ. Архив управӑшӗн 85% тулнӑ. Республика ертӳлӗхӗ пулӑшнипе унӑн лаптӑкне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫул кунта тепӗр управӑш тума пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Георгий Кривошеин. Вӑхӑт тата укҫа ҫакӑн пек ятпа Чӑваш наци музейӗнче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Раҫҫей банкӗн 160 ҫулхи юбилейне халалланӑ. Авалхи кӗмӗл вак укҫаран пуҫласа паянхи хут тата банк карттисем таранах кӑтартса панӑ кунта. Курава килекенсем Хаяр Иванпа Алексей Романов патша, революци тата граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнчи укҫапа паллашма та, патшалӑх панӑ кивҫен билетсене те курма пултараҫҫӗ кунта. Мӗншӗн ӗлӗк-авал ҫынсем укҫа вырӑнне маркӑсемпе усӑ курнӑ? Исаак Ньютон укҫа ҫапнӑ ҫӗре хутшӑннӑ-и? Пӗтӗмӗшле илсен, 16-мӗш ӗмӗр ҫурринчен пуҫласа паянхи кунчченхи укҫа-тенкӗн кун-ҫулне тӗпӗ-йӗрпе каласа кӑтартнӑ куравра. Унсӑр пуҫне эрнере 2 хутчен банк ӗҫченӗсем ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Ун вӑхӑтӗнче суя укҫасене тупса палӑртма та, ҫӗтӗлнӗ е сиенленнӗ укҫасемпе мӗн тумаллине те специалистсем каласа парӗҫ. Юбилей тӗлне хатӗрленӗ Раҫҫей банкӗ ҫинчен 160 факт ятлӑ онлайн-проектпа та паллашма пулать кунта. Кураври кашни экспонат ҫинче ятарлӑ код ӳкернӗ. Вӑл пулӑшнипе интернет уҫлӑхне кӗрсе банк ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен те, ытти кӑсӑклӑ самантсем пирки те вуласа пӗлме май пур. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.